Dieu. Lob sei Gott. Guten Morgen. Gute Masche. Wie geht's? Gut. Und bei dir? Alles wunderbar. Praise God. Amen. Nous sommes les incendiaires, nous. Wir sind Brandstifter. Donc on avait vu ça hier. Darum ging es gestern. Un chrétien doit porter le feu, Ein Christ muss Feuer tragen. rempli du Ein Saint-Esprit. Christ muss erfüllt sein mit dem Heiligen Geist. Alléluia. Les Halleluja. paroles qui sont de ta bouche sont avec un feu. Die Worte, die aus deinem Mund herauskommen, müssen begleitet sein mit Feuer. Tu laisses le Saint-Esprit travailler dans ta vie. Und du lässt den Heiligen Geist wirken in deinem Leben. C'est un grand travail que tout chrétien doit faire. Das ist die große Aufgabe, die jedem Christen obliegt. De ne pas agir dans la chair. Nicht im Fleisch zu wandeln. Alléluia. Halleluja. Et aujourd'hui, sous-titre, nous avons l'ère chrétienne, c'est l'ère du feu. Der Untertitel der heutigen Predigt lautet: Die Ära des Christentums ist die Ära des Feuers. Amen. Amen. Laissez-moi vous poser une question. Lasst mich euch eine Frage stellen. Pourquoi Jésus a-t-il été élevé à la droite de Dieu? Wozu ist Christus aufgefahren in den Himmel und setzte sich zur Rechten Gottes? Si nous regardons la Bible, même dans le plus grand commentaire, bien peu de choses sont écrites à ce sujet. Wenn wir in der Bibel lesen, auch die ausführlichsten Kommentare betrachten, steht dort nicht allzu viel zu seiner Himmelfahrt. Cela veut dire que l'ascension de Jésus-Christ semble être un sujet négligé. Dieses Thema scheint hier und da vernachlässigt zu werden. Est-ce que ce sujet est si important? Aber ist es wirklich so unwichtig, wie es scheint? Mais qu'est-ce que Jésus lui-même nous a dit? Was sagte Jesus selbst? Jésus a dit de son ascension qu'elle était nécessaire. Jesus sagte, dass seine Himmelfahrt notwendig war. Jésus a déclaré Verkündete, que s'il ne montait pas au Père, dass wenn nicht hinauffährt zum Vater, nous ne ferions jamais l'expérience de quelque chose de vital. wir nicht in eine ganz wichtige Erfahrung kommen würden. Sans l'ascension du Seigneur, Denn ohne die Himmelfahrt des Herrn nous ne pourrions jamais être baptisés du Saint-Esprit. würden wir nicht getauft werden können im Heiligen Geist. Alléluia. Halleluja. Si nous ne sommes pas baptisés du Saint-Esprit, Wenn wir nicht getauft werden im Heiligen Geist, nous ne pouvons rien faire de grandes choses avec können lui. wir keine großen Dinge vollbringen. Parce que nous avons écouté hier, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Wie wir gestern gehört haben, ohne mich könnt ihr nichts tun. Alléluia. Halleluja. Regardez tout ce qu'a fait Jésus. Schau auf alles, was Jesus getan hat. J'ai écrit que ses œuvres furent si nombreuses Johannes schrieb, dass seine Werke und seine Wunder so zahlreich waren, que s'il avait toutes les écrire, le monde entier ne les contiendrait pas. dass die ganze Welt die Bücher nicht fassen könnte, die man schreiben müsste. Si vraiment on avait écrit tout ce que Jésus a fait sur la terre, Wenn man auch alles aufschreiben würde, was Jesus auf der Erde verbracht hat, ce que Moïse a fait avec Dieu, was Moses mit Gott ce verbracht hat, qu'Abraham a fait avec Dieu, oder Abraham, donc il y a des tonnes et des tonnes. dann würden wir Tonnen von Büchern produzieren. Et nous ne pouvons pas transporter ça même avec les gros jumbo des flottons. Die keiner transportieren könnte, auch nicht mit einem riesigen Flugzeug, die kein Mensch in der Spanne seines Lebens lesen könnte. Alléluia. Alléluia. Mais tu ne peux jamais voir ces choses si tu n'es pas baptisé du Saint-Esprit. Und all diese Dinge können wir nicht vollbringen ohne die Taufe des Heiligen Geistes. C'est pour cela que les gens parlent de la parole de Dieu. Deswegen reden viele über Gottes Ils Wort. parlent de la prédication, des versets bibliques. Sie reden über Bibelstellen, Mais ils ne comprennent rien. aber sie verstehen gar nichts. Mais ils sont dans l'orgueil pour faire voir aux gens qui sont intellectuels. Dennoch tun sie groß und in ihrem Stolz zeigen sich intellektuell. Alléluia. Halleluja. Nous connaissons l'histoire des Éthiopiens. Wir kennen die Geschichte des Äthiopiers, Il lisait la Bible. der in der Bibel las. C'était un intellectuel. Auch er war ein gelehrter, gebildeter Mann. Mais Philippe lui a posé une question. Doch Philippus fragte Est-ce ihn, qu'il comprend? verstehst du auch, was du liest? Il dit non,
comment je peux comprendre si quelqu'un ne m'explique pas? Und er antwortete, wie könnte ich es verstehen, wenn es mir nicht jemand erklärt? Comment quelqu'un qui est dans un niveau intellectuel comme un professeur a encore besoin de quelqu'un comme Philippe pour lui expliquer les choses qu'il lit lui-même dans la Bible? Wie kann es sein, dass Dans la ein parole de gebildeter Dieu. Mann mit einer hohen Position, ein Beamter des Königspalastes, Philippus fragt, so einen dahergelaufenen Mann, bitte erkläre mir das Wort. Le problème c'est qu'il n'avait pas encore la révélation de la parole de Dieu. Aber er hat sich eingestanden, dass er keine Offenbarung besaß, Si über on was n'a er pas la las. révélation par la voix du Saint-Esprit, Wenn wir keine Offenbarung vom Heiligen Geist haben, nous ne pouvons pas interpréter la parole de Dieu. dann können und dürfen wir das Wort Gottes nicht interpretieren. C'est pour cela que vous voyez, il y a beaucoup de confusion spirituelle. Aber genau deswegen sehen wir so viel Verwirrung. Alléluia. Halleluja. Ils n'ont pas la révélation. Überall reden Leute über Gottes Wort, aber sie haben keine Offenbarung. Alléluia. Halleluja. Maintenant, laissez-moi vous montrer certaines choses qui sont très importantes. Und jetzt möchte ich euch auf eure Aufmerksamkeit auf einige wichtige Punkte lenken. Le premier point, Der erste Punkt. tout sacrifice doit être consumé par le feu. Jedes Opfer muss vom Feuer verzehrt werden. Nous avons un exemple clair dans la Bible. Wir haben ein klares Beispiel in der Bibel. Il y avait des sacrifices. Il y avait des sacrifices sur le mont Carmel. Auf dem Karmel wurden 2 Opfer dargebracht. L'un fit par le prêtre de Baal, Eines von den Baalspriestern l'autre par Élie. und das andere von Elia. Le premier, le sacrifice à Baal, ne prit jamais feu. Und das Opfer, das dem Baal dargebracht wurde, fing niemals Feuer. Rien. Nicht. Il a essayé de toute manière. Die Baalspriester haben alles versucht. Ne prit jamais feu. Aber dieses Opfer wollte kein Feuer fangen. Il était inflammable. Es war ein unentzündbares Opfer. Le sacrifice était là. Das Opfer war da, Le prêtre était vraiment sincère. der Stier lag auf dem Holz und die Priester meinten es ernst. Il pleurait Baal toute la journée. Sie weinten und schrien zum Baal von morgens bis abends. Et se firent des incisions avec les couteaux pour montrer le désespoir de leur sincérité. Und sie ritzten sich mit Messern in ihr Fleisch, um zu zeigen, wie ernst sie es meinten. Et il placerait tout ce qu'il avait dans ce sacrifice. Sie hatten ihren ganzen Glauben auf dieses Opfer gesetzt. Et pourtant celui-ci n'amènerait aucun feu. Aber es wurde kein Feuer. Alléluia. Alléluia. Aucun feu. Kein einziger C'est pour ça que vous Feuer. voyez les gens qui prêchent l'évangile de Christ. Genauso verhält es sich mit vielen, die das Evangelium Christi Par leur predigen. intelligence, Aus ihrer eigenen Intelligenz il peut heraus. se pulmoner. Sie können machen, was sie wollen. Sich Il auf den peut parler Kopf stellen, mit den Füßen wackeln. avec haut Deutsch, haut Französisch, haut Sie English. konnten Hochdeutsch, Hocharabisch, Hochfranzösisch reden. Alle Sprachen dieser Il Welt. n'y aura pas un poignet de feu dans les cœurs des auditeurs. Aber es wird kein Funke überspringen in die Herzen der Zuhörer. Alléluia. Alléluia. Ils vont prendre seulement un paracétamol dans leur vie. Seulement un paracétamol. Es wird bestenfalls ein Paracetamol für die Zuhörer Le sein. paracétamol ne guérit pas. Aber Paracetamol heilt Il nicht. ne guérit jamais. Paracetamol ist keine Lösung. C'est juste pour te donner une petite tension. Es bringt dir nur einen kurzen Moment der Entspannung und der C'est Erleichterung. pour cela Deswegen les gens viennent à l'église kommen viele esclaves. als Sklaven in die Gemeinde Ils rentrent à la maison esclave. und gehen als Sklaven wieder zurück. Des années. Das wiederholt sich jahrelang. Alléluia. Alléluia. Oh, je suis chrétien. Ich bin Christ. Oh, Ich bin schon 20 Jahre in Christus. Mais tu es esclave. Aber immer noch Un Sklave. chrétien ne peut jamais être esclave. Ein Christ kann doch kein Sklave sein. La Bible dit In ceci. der Bibel Si steht, le Fils de l'homme vous a franchi, wen der Sohn befreit, si la prédication par le feu a franchi ton cœur, wenn eine Predigt des Feuers dein Herz durchdringt, tu es vraiment réellement libre. dann bist du wahrlich frei. Alléluia. Halleluja. Les Baals ont fait tout. Die Baalspriester haben alles versucht, La Bible nous dit aucun feu. aber da kam kein Feuer. Alléluia. Halleluja. Si le diable avait pu amener une intercelle ou deux de l'enfer pour en faire une flamme,
il aurait fait. Wenn der Teufel auch nur ein paar Funken aus der Hölle hätte dorthin bringen können, um ein Feuer zu entzünden, hätte er es getan. Mais voilà, l'autel resta totalement froid. Aber dieser Altar blieb kalt. Cela veut dire qu'il ne pouvait amener rien. Das heißt, der Teufel konnte nichts tun. Alléluia. Alléluia. Le feu ne tomba pas simplement parce que... mais quand Élie a fait ces choses, Aber als Elia sein Opfer darbrachte, le feu tomba. fiel Feuer vom Himmel. Mais je vais vous expliquer une chose. Und ich erkläre euch Le etwas. feu ne tomba pas simplement parce qu'Élie mit en place un sacrifice. Dieses Feuer fiel nicht vom Himmel einfach nur, weil Elia ein Opfer dargebracht Non. hatte. Nicht wegen Celui seines signifie Aktes. quand Élie pria et crie. Vielmehr fiel das Feuer vom Himmel, weil er geglaubt hatte. Amen. Si nous voulons changer vraiment les choses, Wenn wir wirklich etwas verändern wollen, nous devons prier müssen wir beten et croire. und glauben. Amen. Amen. Si nous prions Wenn wir beten, et nous croyons pas, aber nicht glauben, ça ne change rien. dann ändert unser Gebet nichts. Ce sont des mots vides. Dann sind es nur leere Worte. Tu peux rester là 24 heures sur 24 heures. Dann kannst du 24 Stunden lang beten. De God, de God, de God, de God, de God, Mon Dieu, bis mon Dieu, mon tot. Dieu, mon Dieu. Rien ne changera. Aber das kannst du machen ohne Ende, es wird sich nichts verändern. Parce que tu ne crois pas. Weil du nicht glaubst. La Bible dit, In der Bibel Élie steht, pria et il crie à sa prière. Elia betete und er glaubte an sein Et il Gebet. savait que Dieu va le faire. Er wusste, dass Gott handeln Quand nous wird. prions, Wenn wir beten, par la voix du Saint-Esprit, durch den Heiligen nous Geist, avons la conviction et dann l'assurance haben wir die Gewissheit und die que Überzeugung, Dieu va faire. dass Gott etwas tun wird. Et je te rassure, il fera. Und ich versichere dir, er wird es tun. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. La foi est la victoire. Glaube und Sieg. Alléluia. Halleluja. Si tu as la foi, Wenn du Glaube tu as hast, déjà la victoire. hast du bereits den Sieg. C'est pour ça que je dis la foi est la victoire. Deswegen sage ich, Glaube ist Sieg. Élie mit tout en place. Elia ist aufs Ganze gegangen, Et comme il le devait, wie er c'est musste. vrai. Il suivit les instructions de Moïse à la lettre. Er hat das Gesetz des Mose Buchstabe für Buchstabe befolgt. Mais aucun fait ne résulte simplement de l'obéissance. Aber aus dem Gehorsam gegenüber dem Gesetz kommt noch kein Feuer. Non. Nein. C'est la foi qui amène le flamme, mon frère, ma soeur. Es ist der Glaube, wenn der Glaube sich damit verbindet, dann kommt ein Feuer. Mein La Bruder, Bible meine dit si Schwester. vous m'aimez In der Bibel steht, wenn ihr mich liebt, et vous gardez mes wenn ihr commandements, meine Gebote bewahrt, demandez tout ce que vous dann voulez, bittet um alles, was ihr je vous wollt. donne. Und ihr werdet es Si erhalten, vous m'aimez. wenn ihr mich liebt. Et si vous gardez tous mes Und commandements, alle meine Gebote bewahrt, maintenant tu peux demander tout ce que tu veux, dann bitte um alles, was du willst. je te le donne. Und du wirst es erhalten. Alléluia. Halleluja. Cela veut dire en d'autres Mit termes, anderen Worten, même si vous avez des lois, auch wenn ihr das Gesetz même befolgt, si tu es saint, auch wenn ihr heilig mais seid, si tu n'as pas la aber foi, wenn ihr keinen Glauben habt, tout est nul dans ta vie. dann ist all dieses Nichts in deinem Il n'y Leben. aura jamais de flamme de Dieu dans ta vie. Dann wird niemals das Feuer Gottes auflodern in deinem Leben. Le feu est réservé à ceux qui se donnent la peine de proclamer l'évangile. Denn das Feuer ist reserviert für diejenigen, die sich die Mühe geben, das Evangelium zu verkünden. Il y a des gens qui sont assis à l'église, Es gibt Leute, die sitzen in der Gemeinde, qui vont de conférence en conférence, gehen von einer Konferenz zur de nächsten, prophète en prophète, von einem Prophet zum pour aller nächsten, chercher la puissance de Dieu, le feu de Dieu. auf der Suche nach dem Feuer Gottes, auf der Suche nach der Macht Gottes. Pour faire quoi avec? Und was wollen sie damit? Écoutez, je te donne un secret aujourd'hui. Hört mir zu, ich verrate euch heute ein Geheimnis. Dès que ton cœur Sobald dein Herz brille dafür brennt, pour prêcher l'évangile, das Evangelium zu predigen, le flamme de Dieu tombera sur wird toi. das Feuer Gottes auf dich Parce que niederfallen. sa puissance, Denn seine c'est Macht pour proclamer l'évangile de Christ. dient dazu, das Evangelium Christi zu verkünden. Alléluia. Halleluja. Si nous proclamons l'évangile, Wenn wir das Evangelium verkünden, le Seigneur est obligé de te bâtir du Saint-Esprit. dann wird Jesus dich aus freien Zügen taufen im Heiligen Geist. Je ne sais pas ce qui se passe Ich aujourd'hui. weiß nicht, was heute los ist. Nous, quand nous étions nés de nouveau, Als wir neu geboren wurden, il n'y avait pas autre chose dans notre tête. hatten wir nichts anderes im Kopf. Rien. Nichts Il anderes, n'y était que l'évangélisation. als rauszugehen und zu evangelisieren.
Il n'y evangelisieren. avait rien autre chose. Wir hatten nichts anderes im Kopf. Dès que nous sortions de l'église, Sobald wir aus der Kirche nous raus waren, allions parler de Jésus. haben wir an jeder Straßenecke Jesus verkündet. Aujourd'hui, Heute, qu'est-ce qui se passe? was ist los? Les gens sont en Christ. Leute sind in Ils Christus. cherchent d'abord, je vais parler en langue. Aber alles, worauf es ihnen ankommt, ist auch, dass sie erstmal in Zungen J'ai le reden. don de Dass sie ceci. erstmal die Gabe der Prophezeiung Bon, empfangen. limite. Bon, limite. Diese Gabe. Was willst du mit diesen Gaben? Bon, Was willst du mit diesen Gaben? ce sont des dons qui étaient donnés pour l'église. Das sind Gaben, die zum Dienst in der Gemeinde Pour gegeben être werden. actif spirituellement. Et pour sortir de l'église et pour aller parler de Christ. Im Heiligen Geist dienst und letztendlich rausgehst, um zu evangelisieren. Alléluia. Halleluja. Notre sacrifice n'a pas la raison pour laquelle il fait ça l'évangélisation. Unser Opfer hat keinen Sinn ohne Evangelisation. Rien. Nichts. La puissance nous a été donnée. Die Macht wurde uns gegeben. C'est pour accomplir le merveille de salut et la guérison aux hommes et aux femmes. Um das Heil Gottes und das Wunder der Errettung in die Welt hinauszutragen. C'est pour vous dire une chose. Und es ist, um euch zu sagen, Les piétés d'Élie n'étaient pas produites, n'étaient pas là pour... ce n'était pas par la piété d'Élie que les choses... que le feu a consumé toutes les choses. es war nicht aufgrund der Frömmigkeit oder der Heiligkeit Elias, dass Gott das Feuer vom Himmel herabsandte. Non. Nein. Le feu ne vit pas de sa sainteté. Dieses Feuer hatte seinen Ursprung nicht in seiner Dieu Frömmigkeit. ne te demande pas non plus la sainteté pour que tu aies le feu. Gott verlangt auch nicht Heiligkeit von dir, sodass du ihm im Feuer dienst. Et il sait que tu ne seras jamais saint. Er weiß, dass du niemals heilig sein wirst. Alléluia. Halleluja. Et ce n'est pas par ta prière que le feu va tomber sur Und es ist toi. auch nicht durch dein Gebet, dass das Feuer auf dich herabkommt. Non, Nein, c'est un don. es ist eine Gabe. C'est un don gratuit. Und diese Gabe bekommen wir umsonst. Jésus a dit Jesus hat aux gesagt, disciples, zu seinen allez. Jüngern, geht. Et les disciples étaient assis dans la chambre haute. Und die Jünger waren im Obergemach. C'est Jésus lui-même. Und es war Jesus selbst, Il a fait tomber le feu sur chaque tête qui était là. der dieses Feuer sandte auf jeden Kopf. Jésus a dit, moi je prierai le Père. Er sagte, ich werde den Vater bitten. Et le Père va vous envoyer le Und Saint-Esprit. der Vater wird euch den Heiligen Geist Jésus senden. n'a pas dit, quand vous serez saints Jesus sagte nicht, wenn ihr heilig seid et que vous priez, und betet, le Saint-Esprit va venir. dann wird der Heilige Geist kommen. Non. Nein, Moi, Jésus, je prierai le Père ich, Jesus, werde zum Vater beten à ta place. an deiner Stelle. Et je vais demander à mon Père de t'envoyer le feu. Und ich werde meinen Vater bitten, dir das Feuer zu Mais senden. ce feu-là a une mission que tu dois accomplir. Und dieses Feuer dient dazu, dass du eine Mission Et erfüllst. ce feu, quand ça va tomber sur toi, Wenn dieses Feuer auf dich fällt, sors maintenant. dann geh raus Allez proclamer und l'évangile. verkünde das Evangelium. C'est ainsi dans la chambre haute. So geschah es im Obergemach. Dès que le feu est tombé, Sobald das Feuer auf sie quand herabkam, Pierre est sorti, dann ging Petrus il a raus prêché l'évangile de und Christ. predigte das La Evangelium Bible Christi. dit 3000 personnes converties, Und in der Bibel steht, 3000 Männer bekehrt sich, transformées. wurden transformiert. Alléluia. Halleluja. Être chrétien et être transformé et être sauvé, c'est différent. Hein? Weißt du, Christ sein und transformiert sein sind zwei verschiedene Paar Schuhe. C'est pas quand tu vas à l'église chaque dimanche, tu es transformé ou tu es sauvé. Nur weil du jeden Sonntag in die Kirche gehst, heißt das noch nicht, dass du errettet bist und heißt das noch lange nicht, dass du transformiert C'est pour bist. cela que j'insiste. Deswegen bestehe ich Dans cette darauf, église. in dieser Gemeinde, Mon frère, ma soeur, mein Bruder, meine Schwester, quelqu'un doit être clair, son salut doit être clair. deine Errettung muss im Himmel besiegelt Et sein. sicher. Deine Errettung muss feststehen wie ein Fels. Alléluia. Parce que quelqu'un qui est né de nouveau, Denn wenn einer neu geboren ist transformé à la gloire de Dieu, und transformiert zur cette Herrlichkeit personne n'a pas Gottes, de confusion spirituelle. dann hast du keine geistliche Verwirrung mehr. Les choses sont claires. Dann siehst du klar. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu au plus haut des Lob cieux. sei Gott in der Höhe. Nous bénissons le Seigneur. Wir loben den Herrn. Amen. Amen. Le feu ne vit pas par sa sainteté. Das Feuer kam nicht aufgrund seiner Heiligkeit. Tout ce que nous pouvons donner à Dieu, Alles, was wir Gott geben können, tout ce que nous pouvons faire pour lui. alles, was wir für Gott tun können, Suivez-moi bien, mon frère, ma soeur. hört mir gut zu, meine Brüder
und ne Schwestern, peut jamais acheter même un petit bougie du feu céleste. alles, was wir Gott bringen könnten, würde uns noch nicht einmal einen Funken des himmlischen Feuers kaufen. Cela veut dire, Das bedeutet, le feu de Dieu vient non pas à cause de notre sacrifice, das Feuer Gottes wird uns nicht aufgrund eines Opfers zuteil, mais à cause du sacrifice de Jésus-Christ sur la croix. sondern aufgrund des Opfers Jesu Christi am Kreuz. Alléluia. Alléluia. Jésus est mort pour toi. Jesus ist für dich Il gestorben. est venu sur la terre pour toi. Er ist für dich zur Il Welt est gekommen. ressuscité pour toi. Er ist für dich auferstanden. Il va revenir pour toi. Er wird für dich wiederkommen. Il est assis à la droite de son papa pour toi. Er sitzt für dich zur Rechten seines Vaters im Himmel. Tout ce qu'il a fait, Und alles, was er c'est pour getan toi hat, et moi. war für dich und für Nous mich. sommes les bénéficiaires. Wir sind die Nutznießer seines Lebens Nous und avons seines quelque Wirkens. chose de plus à cultiver, c'est notre foi. Und das, was wir entwickeln sollen mit all unserer Kraft und all unserem Eifer, ist unser Glaube. Oh Dieu, merci. Gelobet sei der Le Herr. feu est Danke pour Gott. tous. Das Feuer steht Le allen feu n'est zu. pas pour l'apôtre. Das Feuer ist nicht nur für Apostel. Le feu n'est pas pour le pasteur. Das Feuer ist nicht nur für Le feu n'est pas pour les Pastoren évangélistes. oder nur für Le Evangelisten feu n'est pas pour les millionnaires. oder für Millionäre. Non, Nein, le feu est pour tous. das Feuer steht jedem zu. Alléluia. Halleluja. Tout le monde qui croit, Allen, die glauben, le feu tombe sur sa tête. auf alle, die glauben, wird dieses Feuer kommen. Mon frère, ma soeur, là où je prêche l'évangile, Während ich das Evangelium si tu ouvres toutes les portes de ton alle cœur, Türen deines Herzens tu es en train de prier là où tu es. bete in deinem Tu dis, Herzen, Seigneur, je vais le feu là Sag, tomber Herr, sur moi parce que ich je will, vais dass dieses évangéliser. Feuer auf mich fällt, weil ich evangelisieren will. Jésus a dit à ses disciples, Jesus sprach zu seinen Jüngern, ne fais rien, ne fais rien, tut nichts, ne fais rien, tut nichts, jusqu'à ce que le Saint-Esprit viendra sur vous. bis der Heilige Geist auf euch Cela veut herabkommt. dire, Das si un bedeutet, chrétien n'est pas rempli de la puissance du feu du wenn Saint-Esprit, ein Christ nicht erfüllt ist von der Macht des Feuers des Heiligen Geistes, son évangélisation n'a rien, n'a rien et n'apportera rien. ist seine Evangelisation nichts und wird nichts bringen. Rien. Suivez-moi bien. Hör mir gut zu. Il n'y aura que les enseignements qui viennent de la chair. Dann wird er nur fleischliche Lehren verkünden C'est ridicule. und sich lächerlich machen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Ce feu du réveil Dieses Feuer der Erweckung n'est pas une récompense pour ceux qui sont bons. ist keine Belohnung für gute Menschen. C'est le don de Dieu. Es ist eine Gabe, die Gott uns schenkt. J'entends beaucoup ces mots ici en Allemagne. Ich höre dieses Wort hier oft in Deutschland. Erweckung, Erweckung. Erweckung, Erweckung, Erweckung. Mais les gens sont assis dans la religion. Aber die Leute sind festgenagelt in Religion. Comment Erweckung va se faire? Wie soll eine Erweckung denn daherkommen? Je dis l'Allemagne est dans le plan de Dieu. Ich sage, Gott hat einen Plan mit Et je le Deutschland. confirme Und ich bestätige, que Dieu a un plan pour l'Allemagne. dass Gott einen Plan mit Le feu Deutschland doit hat. tomber sur l'Allemagne. Das Feuer muss auf Deutschland Mais il niederfallen. étouffe le feu de Dieu. Aber es sind die Christen selbst, die Par la das Feuer religion. mit ihrer Religion ersticken. Mon frère, ma soeur, Bruder, meine par la Schwester, théologie durch mondaine, ihre weltlichen Theologien, les connaissances humaines. durch ihr menschliches Wissen, die Dominanz ihres Verstandes. Alléluia. Halleluja. Mais nous allons braver toutes ces puissances. Aber wir werden all diese Mächte erschüttern. Nous sommes envoyés par cette mission. Wir sind ausgesandt mit dieser Et nous Mission sommes baptisés du und Saint-Esprit getauft mit dem Heiligen pour amener Geist, les changements. um eine Veränderung zu bewirken. Et Dieu va le faire. Und Gott wird es tun, Parce que je sais, denn ich le weiß, feu vient par la foi. dass das Feuer durch Glauben Et nous, kommt. nous avons la foi. Und wir glauben. Et le feu va tomber. Und dieses Feuer wird fallen. Amen. Amen. La vérité, la vérité doit être baptisée de feu. Die Wahrheit muss mit dem Feuer getauft sein. Jésus n'a pas passé simplement, Jésus n'a pas simplement dit, je suis le chemin et la vie. Jesus sagte nicht einfach nur, ich bin der Weg und das Leben. Non, Nein, il a aussi dit, je suis la vie. Non, non, il n'a pas dit seulement, je suis le chemin et la vérité. ah, okay. Mais il est aussi la vie. Jesus hat nicht nur gesagt, ich bin der Weg und die Wahrheit, sondern er hat auch gesagt, ich bin das Leben. Alléluia. Alléluia. Il dit, je suis la vie. Ich bin das Leben. Dieu a déclaré qu'il mettrait sur Sion l'éclat d'un feu embrasé. Tu peux lire dans Ésaïe 4 au verset 5. In Jesaja 4, Vers 5,
Dieu déclare qu'il mettrait sur Sion l'éclat d'un feu embrasé. Da prophezeit Jesaja, dass über Zion ein helles Feuer schicken wird. Amen. Amen. Jésus rendit témoignage à Jean-Baptiste. Und Jesus bezeugte Johannes dem On Täufer, disait que Jean-Baptiste était la lampe qui brille et qui brillait. dass die Lampe ist, die strahlt und leuchtet. Dans le livre de Jean 5, 35, In Johannes 5, Vers 35, des images de lumière et de chaleur. das sind Bilder der Wärme und des Feuers. Alléluia. Alléluia. Un chrétien doit avoir l'image de lumière et de chaleur. Und ein Christ muss diese Dinge verkörpern. Ein Christ muss glühen und Feuer in sich tragen. L'évangile est un évangile brillant, Denn das Evangelium ist auch ein Feuer. seulement brillant. Das Evangelium muss glühen. Je ne sais pas comment proclamer les oracles vivants de Dieu sans être vivant. Und ich weiß auch nicht, wie man jene lebendigen Aussprüche Gottes verkünden kann, ohne selbst Leben in sich zu haben. Je ne sais pas comment comprendre. Wie soll man das verstehen? La Bible dit on donne ce qu'on a. In der Bibel geht klar hervor, man kann nur geben, was man Qui n'a hat. pas de feu? Wenn du kein Feuer Qui in ne dir donnera hast, jamais le feu? kannst du auch kein Feuer Et ne weitergeben. fais même pas semblant d'avoir le feu si tu ne l'as pas. Bitte, wenn du kein Feuer hast, dann tu auch nicht so, als Ce que würdest tu du es dois haben. faire, prier à Christ, Was du vielmehr tun solltest, ist zu Christus zu proclamer sa parole, um sein Wort zu verkünden, afin que le feu tombe sur ta dass tête, das Feuer auch auf deinen Kopf fällt. avec ton nom. Die Feuerflamme, auf der dein Name steht. Tu ne peux rien faire avec mon onction. Mit meiner Feuerflamme, mit meiner Salbung kannst du nichts Tu seras anfangen. malheureux. Da wirst du krank. Mon onction est écrit Mokobe Michel Auf B. meiner Feuerflamme steht Anna Dahlen. Alléluia. Anna Luisa Maria. Si tu veux prendre mon onction, Wenn du meine Salbung annehmen tu as déjà wolltest, perdu avant de commencer. dann hättest du schon verloren, bevor du überhaupt beginnst. Alléluia. Alléluia. Parce que dans la chambre haute, Denn im Obergemach, Jésus-Christ lui-même, es war Jesus Christus selbst, quand il a envoyé le feu sur la chambre haute, als das Feuer in das Obergemach sandte. chaque feu avait un nom. Er wusste ganz genau, welche Feuerflamme für welche Person bestimmt ist. Et la Bible dit que chacun parlait à sa langue. Und jeder sprach in seiner Sprache. Alléluia. Halleluja. Cela veut dire que chacun avait une onction Das particulière. heißt, jeder empfing eine einzigartige Salbung. Alléluia. Halleluja. Notre Père ne fait pas les copies. Unser Vater schafft niemals Kopien. C'est pour ça aujourd'hui, beaucoup de pasteurs sont des copies des autres. Viele Pastoren heute aber machen nur andere nach. C'est malheureux. Sie sind eine Kopie anderer und das ist traurig. Jésus, Dieu n'a jamais fait de copies. Gott hat noch keinen Menschen als Kopie Si tu erschaffen. veux copier, il faut aller au Japon. Wenn du eine Kopie sein willst, musst du nach Japan gehen. Alléluia. Halleluja. Je ne sais pas proclamer les oracles vivants de Dieu sans être vivant. Wie sollte man die lebendigen Aussprüche des Herrn verkünden, ohne das Leben in sich zu tragen? Je veux que nous lisions Actes des Apôtres, Lass uns in der Apostelgeschichte lesen. Actes des Apôtres 7, Kapitel 7, 7 au verset 38. Vers 38. La Bible dit, c'est lui qui, lors de l'assemblée au désert, était avec l'ange qui lui parlait sur les montagnes de Sinaï et avec nos pères récit les oracles vivants pour nous les donner. Ils ont récit les oracles vivants pour nous les donner. La parole du Seigneur. Amen. Dieser stand bei der Versammlung des Volkes in der Wüste zwischen dem Engel, der mit ihm auf dem Berg Sinai redete, und unseren Vätern. Er hat Worte des Lebens empfangen, Aussprüche des Lebens, um sie uns zu geben. Amen. Amen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, l'objet de l'évangile, der Gegenstand des Evangeliums c'est le feu. ist Feuer. Prêcher l'évangile avec des constatations. Wenn man aber das Evangelium
so ohne Feuer predigt, serait ridicule. einfach so locker, lässig, dann macht man sich lächerlich. Quand j'étais en Chine, Als ich in China war, un jour une femme m'a dit sagte mir einmal eine Frau, que bien que il était chrétienne des années, née de nouveau, dass obwohl sie schon so viele Jahre in Christus war und neu geboren, elle avait un démon dass sie scheinbar einen Dämon hat. posé sur elle. Dass ein Dämon auf ihr saß. Et je lui ai répondu une chose. Und ich antwortete ihr nur, Je ne sais pas comment le Saint-Esprit m'a donné ces choses directement dans ma tête. ich weiß nicht, wie es kam, dass der Heilige Geist mich an Ort und Stelle inspirierte, ihr das zu sagen. Je lui ai dit, Ich sagte ihr, les mouches ne se posent que sur un fourneau froid. weißt du, eine Fliege kann sich nur auf einer kalten Herdplatte niederlassen. Et sur un fourneau froid, elles peuvent rester très longtemps. Auf einer kalten Herdplatte kann eine Fliege bequem und lange sitzen bleiben. Laissez le feu du Saint-Esprit Also lass das Feuer des Heiligen Geistes pénétrer votre vie. dein Leben durchdringen. Et ces démons impurs n'oseraient plus vous toucher. Und dieser unreine Dämon kann dich nicht mehr berühren. Des pères de brûler ses doigts immondés. Und dann hat er Angst, sich die Finger zu verbrennen an dir. Et j'ai prié sur elle. Und ich betete für diese Frau. Et le feu est tombé sur elle. Und das Feuer fiel auf sie herab. Alléluia. Halleluja. Quand elle est tombée sur elle, elle est rentrée à la maison complètement libre. Und sie ging voll und ganz befreit Libérée nach Hause. complètement. Sie wurde vollständig befreit. Et il allait dire aux autres. Und dann erzählte sie es vielen anderen. Et deuxième service, Bei meinem zweiten Gottesdienst j'ai fini de prêcher. war ich fertig mit der Predigt, Je viens s'asseoir. setzte mich hin. Il y a une femme qui vient, une femme chinoise qui vient devant moi. Und dann kam noch eine Chinesin zu mir. Je ne connais pas sa langue. Ich kannte ihre Sprache nicht. Elle ne connaît pas ma langue. Sie kannte meine Elle ne parle pas non plus l'anglais. Sie sprach auch kein Englisch. Elle prend seulement sa main. Elle prend seulement ma main. Sie nahm einfach nur meine Où Hand, ne tu m'y a fragué? ohne mich zu fragen. Tchac! Il se met dans sa tête, tchac! Und sie legte sie mit Gewalt auf ihren Kopf. Alléluia! J'ai compris qu'il a besoin de la prière. Und da habe ich verstanden, dass sie Gebet braucht. Et j'ai commencé à prier sur elle. Ich habe angefangen für sie zu Et elle a beten. tombé sur place. Und sie Et elle a été fiel auf délivrée. der Stelle auf den Boden und wurde befreit. Et le pasteur m'a demandé une fois, Und der Pastor fragte mich il dit, einmal, mais je ne sais pas comprendre. ich verstehe Vous das savez, nicht. ici, Hier une femme ne peut pas prendre, jamais ne peut pas prendre une main pour un homme pour mettre dans son corps, jamais. ist es völlig undenkbar. Es verstößt gegen alle geschriebenen und ungeschriebenen Regeln, dass eine Frau einfach so zu einem Mann hingeht, seine Hand nimmt und sich auf den Kopf legt. C'est vraiment tabou. Es ist ein Tabu. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Alléluia. Alléluia. Moi je dis, pasteur, Ich sagte dem Pastor, si le feu brille, weißt du, wenn das Feuer glüht, le feu brise tout ce qui est traditionnel. zerbricht das alle Traditionen. Alléluia. Si tu as le feu de Wenn Dieu, du das Feuer Gottes ça hast, va brûler toutes les traditions inutiles. dann wird es alle nutzlosen Traditionen verzehren. Jésus n'est pas allemand. Denn Jesus ist nicht deutsch, Jésus n'est pas congolais. Jesus ist nicht Jésus Kongolese, n'est pas américain. Jesus ist nicht Il est le Amerikaner, Fils de Dieu. er ist Gottes Sohn. Alléluia. Halleluja. Nous devons faire ce que Jésus demande au nom de Wir culture. müssen tun, was er verlangt, statt uns an Traditionen Si nous sommes assis dans les traditions, Wenn wir an unseren Traditionen les feux ne festhalten, tomberaient jamais wird das sur nous. Feuer niemals auf uns niederfallen. Il est temps maintenant de détruire toutes les traditions. Jetzt ist die Zeit, uns selbst zu entledigen von allen Traditionen. Alléluia. Halleluja. Nous prêchons un Jésus de Wir feu. predigen einen Jesus des Feuers. L'évangile porte, lui, sa puissance ardente. Und das Evangelium selbst ist erfüllt von dieser feurigen Glut. Il est donc naturel pour un prédicateur d'être remonté plein de feu. Genauso sollte ein Prediger randvoll mit Feuer sein. Alléluia. Alléluia. Ici, il est difficile pour que je vienne devant ici vous prêcher si le feu ne traverse pas ma vie. Wisst ihr, ich finde es sehr, sehr schwierig, mich hier vor euch zu stellen und irgendetwas zu predigen, wenn ich nicht vom Feuer erfüllt
geprügelt und vom Feuer Ça va getrieben. faire vraiment un fiasco. Je ne sais pas ce que je vais raconter. Also für mich wäre das eine unerträgliche Situation. Ich weiß nicht, was ich da erzählen könnte. Alléluia. Halleluja. Un prédicateur, avant de monter sur la scène, Bevor ein Prediger sich vor Leute stellt, doit être rempli de puissance, du feu. die Stufen des Altars betritt, muss er erstmal erfüllt sein mit dem Feuer. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Le feu de Dieu en Jésus. Das Feuer Gottes in Jesus. Dans l'expérience humaine, Nach menschlicher Erfahrung le feu de Dieu se traduit par la passion. La passion. wird das Feuer Gottes als Leidenschaft verstanden. Les genres de passion que Jésus avait Was hatte Jesus für eine Leidenschaft? pour prêcher l'évangile, Um das Evangelium zu il faut avoir predigen, passion des gens. muss man natürlich eine innere Si je Leidenschaft viens ici haben. pour te prêcher à cause de mon intérêt, Wenn ich hierher komme, um nur aus Eigeninteresse zu predigen, mon frère, ma soeur, mein Bruder, meine Schwester, tu peux venir ici 100 ans. dann kannst du 100 Jahre lang Tu viens hierher te kommen. servir de mon intérêt, point. Aber du wirst nur meinen Eigeninteresse. Toi-même, tu iras nulle part. Und du selbst wirst nirgendwo hinkommen. C'est pas normal que quelqu'un va à l'église et 100 ans, sa vie ne change pas. Ich sage, es ist nicht normal, es kann und es darf nicht sein, dass jemand jahrelang in eine Gemeinde geht, ohne dass sein Leben sich von Grund auf verändert. Confusion, si confusion. Es kann nicht sein, dass ein solcher Mensch immer noch in Verwirrung über Verwirrung lebt. Tu dois prier, mon frère, ma soeur. Dann musst du beten, mein Bruder, meine Schwester. J'ai dit toujours à tout le monde, avant de s'engager dans une église, tu dois connaître la vision de cette église. Ich sage immer den Leuten, bevor du dich in einer Gemeinde engagierst, bitte, du musst die Vision dieser Gemeinde verstehen. Si la vision, cette vision ne correspond à ta vision que Dieu t'a donnée. Denn wenn diese Vision nicht zu dem passt, was Gott dir ins Herz gelegt hat, Alléluia. Amen. Halleluja. Tous nous connaissons notre vision, oui ou non. Wir alle hier kennen unsere Vision, ja oder nein. Nous devons vider l'enfer. Wir müssen die Hölle leer machen. Et tous nous devons être au ciel. Und wir selbst in den Himmel kommen. Et nous serons au ciel. Wir werden im Himmel sein. Alléluia. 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 Dice toko kene na lola, Satana na moto. Oh Israël na lola, oh Satana na moto. Oh na kombo na Yesu Satana tovoa kio na moto. Papa na kombo na Yesu Satazui fimbo. Amen. Amen. La chanson dit ceci. Wir machen Satan die Hölle heil. Tous les Israélites, nous serons au ciel. Wir Israeliten, wir alle gehen in den Himmel. Et nous jetons Satan lui-même à l'enfer. Und wir werfen den Satan in die Hölle. Alléluia. Alléluia. Nous frappons Satan, nous la jetons à l'enfer. Und wir peitschen ihn. Toi et moi, on va se trouver au ciel. Aber du und ich, wir werden uns im Himmel C'est wiedersehen. pour ça que nous prêchons l'évangile par la passion de Christ. Und deswegen predigen wir das Evangelium in der Leidenschaft, in dem Eifer des Herrn. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, quand Jésus s'est rendu à Jérusalem pour la dernière fois, als Jesus ein letztes Mal einzog in Jerusalem, nous disons qu'il marchait au devant des disciples. lesen wir, dass er seinen Jüngern vorausging. Et il voyait combien il s'est pressé en avant. En avant. Und die Jünger sahen, mit welchem Drang und mit welcher Bestimmtheit er auf diese Stadt zuging. Si nous lisons dans le livre de Marc 10 au verset 32, In Markus 10, 32 ils étaient en chemin pour monter à Jérusalem. Et Jésus allait devant eux. lesen wir, wie Jesus den Jüngern auf dem Weg nach Jerusalem vorausging. Les disciples étaient angoissés. Die Jünger aber fürchteten sich. Et ceux qui suivaient étaient dans la crainte. Alle, die ihm folgten, waren vor Angst ergriffen. Alléluia. Alléluia. Ça, c'est des clés écrit la parole. Das steht im Wort. D'une certaine façon, le fait dans son âme était évident dans sa manière de marcher. Dieses Feuer, das Jesus in seiner Seele trug, konnte man sogar sehen in seinem Schritt. Notre âme doit être enflammée de feu. Unsere Seele muss entflammt sein. Et le feu là consume tout problème qui vient devant toi. Und dann wird dieses Feuer alle Probleme in deinem Leben verzehren. Ce feu là consume toutes les attaques de l'ennemi diable Dann Satan. wird dieses Feuer alle Angriffe des Satans in deinem Leben verzehren. Ce feu là se donne la puissance. Denn dieses Feuer gibt dir Macht. Ce feu là te donne l'espoir. Dieses Feuer gibt dir Hoffnung. Ce feu là guérit tout ce qui le diable implante dans ton cœur. Dieses Feuer zerstört alles, was der Teufel in dein Herz hineingelegt hat. Alléluia. Alléluia. Oh, gloire à Dieu. Halleluja, Lob sei Gott. Gloire à Dieu. Le Seigneur est bon.
Der Herr ist gut. Amen. Je veux que nous lisons ensemble dans le livre de Psaume, Lasst uns gemeinsam lesen in den Psalmen. Psaume 69, Psalm 69, au verset 9. Vers 9. Entfremdet bin ich den eigenen Brüdern. Den Söhnen meiner Mutter wurde ich fremd. Alléluia. Halleluja. Cette parole fut appelée aux disciples. Cette parole fut rappelée aux disciples. Dieses Wort erinnert an die Jünger. Il s'agissait d'une colère d'amour que Jésus avait. Und es handelt sich um einen Zorn der Liebe, den Jesus in sich trug. Et non d'une fureur froide. Und nicht um eine kalte Wut. Jésus n'était pas un fanatique délirant. Jesus war nicht ein verrückter Fanatiker. Jésus aimait la maison de son Père. C'est tout. Denn er liebte das Haus seines Vaters. Und das Haus seines Vaters bedeutete ihm alles. Vers 10. Denn der Eifer für dein Haus hat mich verzehrt. Die Schmähungen derer, die dich schmähen, haben mich getroffen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Halleluja. Écoutez-moi, mon frère, ma soeur. Hört mir zu, meine Je Brüder vois und beaucoup de Schwestern. gens qui blaguent avec l'église. Viele Menschen, sehe ich, nehmen die Kirche auf die leichte Schulter. L'église devient un terrain où les gens viennent faire l'air chaud. Sie glauben, das sei ihre Plattform, um Unsinn zu reden und sich zu verhalten wie die Axt im Walde. Alléluia. Halleluja! Dieu m'a dit ceci. Gott hat mir das gesagt, Gott hat mir das gesagt. C'est dit n'importe quoi. Das ist On Unsinn! ne peut pas jouer avec l'église. Du sollst nicht spielen mit der Gemeinde Et la Bible Gottes. dit ceci. In der Bibel Ne steht, citez pas le nom de Dieu de n'importe du quoi. sollst den Namen des Herrn nicht aussprechen zu irgendwelchem Unsinn. Tu sais toi-même que tu n'as aucune relation avec Du Dieu. weißt doch selbst, dass du Gott nicht kennst und keinerlei Et Beziehung tu mit ihm hast. proclames les mensonges dans le nom de Aber du Dieu. schämst dich nicht, in seinem Namen jeden Unsinn zu reden. Mais si la Bible nous dit que Jésus aimait la maison de Dieu, Hier in der Bibel steht, dass Jesus eiferte für sein Haus, le temple de Dieu. dass er den Tempel Gottes liebte. Alléluia. Halleluja. Et là, c'était pour l'adoration. In diesem Tempel sollte Anbetung sein. Et il voulait que l'adoration se passe dans la liberté et dans le bonheur. Und er wollte, dass diese Anbetung in Freiheit und Glück geschieht. Mais les commerçants la commerce se déroulait de gauche à droite. Aber die Taubenhändler und Geldwechsler haben alles verdorben. C'est pour cela que Jésus, son cœur fit irruption, Und deswegen comme un volcan. loderte dieses Feuer in Jesus und er spürte in sich eine Eruption wie ein Vulkan. Alléluia. Alléluia. Si quelqu'un joue avec l'église, Denn wenn einer mit der Gemeinde mon spielt, cœur explose. dann will auch mein Herz Parce que je mehr connais la valeur de l'église. explodieren, weil ich weiß, welchen Wert die Gemeinde hat. Alléluia. Halleluja. C'est là où Dieu vient et descend dans l'adoration. Es ist der Ort, wo Gott selbst niedersteigt, wo er thront in unserer Anbetung. Le feu dans l'âme de Christ, le poussa de purifier le temple. Und es Ces war jours-là. das Feuer in Jesus, in seinem Inneren, das ihn dazu antrieb, an diesem Tag den Tempel zu säubern. Alléluia. Halleluja. Notre temple doit être purifié. Unser Tempel muss gereinigt Il faut qu'il y werden. ait des choses sérieuses. Hier muss es jeder ernst meinen. Ce qui sort de la bouche, Was aus deinem Mund c'est ce que herauskommt, nous faisons ist das, was wir tun, pour l'accomplissement de la parole de Dieu. sodass Gottes Wort erfüllt wird. Alléluia. Alléluia. Nous devons éviter la colère de Dieu. Also lasst uns vermeiden, dass der Zorn Gottes auf uns Ce fällt. jour-là, Jésus a eu sa colère comme une fournaise. Sa colère était comme une fournaise. Denn an diesem Tag brannte der Zorn in Jesus wie ein Feuerofen. Parce qu'il voulait amener la joie dans le temple de Christ. Er wollte Freude in den Tempel Gottes bringen. Alléluia. Si nous venons à l'église, Wenn wir in die nous Gemeinde devons kommen, venir avec joie à l'église. lass uns mit Freude kommen. Amen. Amen. Si tu ne veux pas, si tu n'as pas la joie, si tu ne veux pas venir à l'église et rester à la maison, Wenn du nicht gerne kommst, dann bleib doch zu Hause. quand tu viens ici, Aber wenn du viens hierher avec tout kommst, ton cœur, dann komm auch mit avec ganzem toute ton Herzen âme, und mit ganzer avec Seele, foi, mit
avec détermination pour gagner quelque chose. mit ganzer Kraft und ganzem Alléluia. Nous n'avons pas besoin seulement que les chaises soient remplies de gens inutiles. Uns geht es doch nicht darum, dass die Stühle hier mit nutzlosen Leuten vollgemacht werden. Amen. C'est pour cela que Jésus l'a fait. Il a chassé tous les commerçants dans le temple. Deswegen hat Jesus all die Händler und Geldwechsler rausgetrieben aus seinem Tempel. Et quand Jésus après que Jésus a fait, a nettoyé le temple. Und nachdem Jesus diesen Tempel sauber gemacht hat, La Bible dit il y a un mot qui sortait dans la bouche des enfants qui étaient là, qui criaient Hosanna. riefen die Kinder Hosanna. Alléluia. Alléluia. Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna in der Höhe. Et la joie était entrée là. Und es wurde Freude im Tempel. Et les choses étaient changées. Und die ganze Atmosphäre Il hat sich avait une verändert. musique ardente. Da erklang eine Musik, Une adoration de feu. ein Lobpreis des Himmels. Alléluia. Halleluja. Cette adoration consumait toutes les mauvaises choses. Und dieser Lobpreis hat all die schlechten, bösen Dinge Ça verzehrt. consumait même les tiroirs, les caisses des pharisiens. Hat das ganze Klirren der Geldschubladen der Pharisäer übertönt. Alléluia. Halleluja. Le Seigneur est puissant. Der Herr ist Mon frère, ma soeur, nous mächtig, servons mein un Bruder, Dieu meine sérieux, Schwester. Dieu puissant. Wir dienen einem Gott voller Ernst Soyons und voller sérieux Macht. avec lui. Lasst es uns Nous verrons ernst sa mit ihm gloire. meinen und wir werden seine Herrlichkeit sehen. Amen. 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 Suivez-moi maintenant. Jetzt hört mir Nous zu. sommes prêts de terminer, Wir sind n'ayez ja pas schon peur. bald fertig, keine Angst. Un poisson a la même température que l'eau dans laquelle il nage. Ein Fisch nimmt die Temperatur des Wassers an, in dem er schwimmt. Oui ou non? Das ist so. Vous avez compris l'adage? Habt ihr das verstanden? Ja. Beispiel? Ja. Un poisson qui nage dans l'eau complètement froide Wenn ein Fisch in eiskaltem Wasser schwimmt, ne peut jamais être chaud. dann kann er die warme Körpertemperatur nicht aufrechterhalten. Si tu vas dans une église, alors il y a couche-schrank. Wenn du in eine Gemeinde kommst, die ein Kühlschrank ist, Il y a que la confusion qui règne dans ta tête. dann wird auch nur Verwirrung in deinem Kopf sein. Rien de clair. Dann wird gar nichts klar sein. Alléluia. Parce que toi, tu es le poisson. Dann bist du wie ein Fisch Et l'église, c'est l'eau. und die Gemeinde, in der du bist, ist wie das Alléluia. kalte Wasser. L'eau, c'est la vie. Aber das Wasser ist Leben. Un poisson Ein Fisch, a la même température que l'eau dans laquelle il nage. ein Fisch nimmt immer die Temperatur des Wassers an, in dem er schwimmt. Trop de chrétiens sont comme des poissons. Und zu viele Christen sind wie Fische. Ils ne sont pas plus de chaleur d'esprit que le monde froid. Die auch nicht 1 Grad wärmer sind als die Temperatur der Welt, die sie umgibt. Et l'incrédule qui l'entoure. Die nicht einen Funken mehr Feuer in sich tragen als die Ungläubigen, die sie umgeben. Un chrétien qui mange qu'avec les incrédules. Ein Christ, der sich nur mit Ungläubigen umgibt, C'est malheureux. das ist traurig. Ton corps, Dein Körper, tes pensées, deine Gedanken, bien que tu vas à l'église, auch wenn du zur Kirche ça sera gehst, toujours incrédule. du wirst irgendwo immer ungläubig sein. La foi vient de ce que Denn Glaube kommt durch on attend. das, was Si wir ce hören. que tu attends de l'incrédule, Und das, was du aus dem Mund der Ungläubigen Tag für Tag hörst, c'est une semence. ist ein Same. Ich habe nicht gesagt, nicht mit die Leute, die sind noch nicht mit Christus befreundet. Habe ich das gesagt? Je n'ai pas dit que tu ne dois pas être ami avec des gens qui ne sont pas à l'église. Ich habe das nicht gesagt. J'ai pas dit ça. Mais suivez-moi, mon frère, ma Aber soeur. hör mir gut zu, mein Bruder, meine Schwester. Si tu marches avec les gens froids, Wenn du mit kalten Leuten unterwegs je bist, veux que tu me comprennes bien pour ne pas aller manipuler ce que j'ai dit. also ich möchte, dass du das richtig verstehst und nicht danach mir das Wort im Mund verdrehst. Trop de chrétiens sont comme les poissons. Zu viele Christen sind wie Fische. Ils n'ont pas plus de chaleur de l'esprit que le monde froid et incrédule qui l'entoure. Sie haben nicht mehr Feuer in sich als die ungläubige Welt, die sie umgibt. C'est pour ça que nous devons être remplis de feu. Deswegen müssen wir erfüllt sein mit Feuer. Notre feu doit influencer la froideur qui est dans les incrédules et dans le monde. Es ist unser Feuer, das die Ungläubigen
Ungläubigen in der Welt erwärmen soll. Et pas le contraire. Nicht andersherum. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. C'est clair? Ist das klar? L'homme sont des créatures au sang chaud. Menschen sind Warmblüter. C'est ainsi que le Seigneur nous a créés. So hat der Herr uns erschaffen. C'est aussi ainsi qu'il veut nous voir annoncer la bonne nouvelle Und so avec chaleur. möchte er auch, dass wir die frohe Botschaft verkünden, dass wir immer diese warme Temperatur, dieses Feuer in uns aufrechterhalten. Quand nous prêchons l'évangile avec le feu, Dass wir das Evangelium predigen mit Feuer. les gens qui sont baisés, c'est des démons, ne peuvent pas résister ici. Sodass alle Leute, die mit Dämonen besessen sind, hier nicht widerstehen Jamais können. seront traumatisés. Sie traumatisiert Parce que werden, le feu tombe sur eux. wenn dieses Feuer auf sie niederfällt. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Alléluia. Si tu ouvres ton cœur, Wenn du dein Herz cet öffnest, esprit il est obligé de te lasser et de partir. dann muss dieser böse Geist dich loslassen und gehen. Mais cette parole de feu Aber dieses Wort des a Feuers besoin de ta foi braucht auch deinen pour Glauben, qu'elle change, bascule, change dans ta vie. sodass eine Veränderung in deinem Leben geschieht. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Lob sei Gott in der Nous Höhe. bénissons le Seigneur, le roi des rois, celui qui est assis sur le König trône. aller Könige, Herr aller Herren, der auf dem Thron sitzt. Le Seigneur ne nous envoie pas dehors parce que nous avons des sang-froid Der Herr sendet uns et de nicht la aus, dignité. weil wir kaltes Blut haben oder weil wir ein würdevolles Auftreten besitzen. Il ne nous choisit pas non plus pour être calme Er erwählt uns nicht dazu, ruhig und gelassen zu sein, à notre maîtrise de soi. immer Selbstbeherrschung zu wahren. Il nous envoie avec des charbons ardents Er sendet uns aus als glühende Kohlen provenant de l'autel, von Gottes Thron, comme les témoins de la résurrection. als Zeugen der Auferstehung. Alléluia. Nous Alléluia. sommes les témoins de la Wir résurrection sind Zeugen der Auferstehung, pour témoigner que nous avons rencontré Dieu de Pentecôte. um zu bezeugen, dass wir diesem Gott des Pfingsttages begegnet sind. Alléluia. Halleluja. Nous sommes les témoins de la résurrection. Wir sind Zeugen der Auferstehung. Nous avons rencontré l'homme de Galilée. Wir sind dem Mann aus Galiläa begegnet. Alléluia. Halleluja. Jésus vient bientôt. Jesus kommt bald zurück. Jésus est vivant. Jesus lebt. Amen. S'il est vivant, toi aussi tu es vivant. Wenn er lebt, dann lebst du auch. Et moi je suis vivant. Und dann lebe ich auch. Amen. C'est formidable. Es ist wunderbar. Nous devons vraiment se révolutionner. Il est temps. Wir müssen uns revolutionieren. Jetzt ist die Zeit. Quand nous adorons Wenn wir anbeten, avec le feu de Dieu, mit dem Feuer Gottes, les chaleurs là. mit dieser Hitze. Pourquoi? Parce que le Seigneur veut que nous ayons un cœur chaleureux, Der Herr will, dass in unserem Herzen ein Feuer glüht. de la joie, Ein Feuer der Freude. de l'élan et de l'amour. Ein Feuer des Lebens und der Liebe. C'est pour ça que je vous ai dit, Deswegen habe ich euch gesagt, tout ce que je prêche alles, was ich predige, vient de l'amour de Christ. kommt aus der Liebe Christi. Alléluia. Alléluia. Même si c'est la parole est hâte, je ne sais pas comment vous le pouvez le dire, mais il y a l'amour dans la parole. Auch wenn das Wort hart und direkt ist oder wie auch immer ihr es nennen wollt, dieses Wort kommt aus Liebe. Et ça change complètement ta vie. Und es kann dein Leben verändern. Alléluia. Halleluja. Je regarde ces hommes, quand je regarde les hommes et les femmes précieux, branchés dans l'adoration, Wenn ich mir die Leute anschaue, wie sie tief in Anbetung sind, wie sie sich verbinden mit der Anbetung, Alléluia. Alléluia. L'adoration chante, leurs yeux sont brillants de larmes et de joie. wie Freudentränen in ihren Augen glänzen, Les visages tournent vers Dieu. wie sie ihr ganzes Sein auf Gott richten. Leurs lèvres murmurant en action de grâce, émerveillées. Und ein voller Entzücken Dankesgebete an Gott richten. À ce moment-là, je me dis alors, moi-même, c'est beau, c'est beau, c'est beau. Ça te motive de prêcher l'évangile. Dann füllt es mich voller Freude, dann brennt das Wort Gottes in mir, dann bin ich Feuer und Flamme, um zu Et predigen. quand le feu sort, Und wenn das Feuer il y fällt, a la délivrance, il y a la guérison. dann werden Menschen geheilt und befreit. Alléluia. Halleluja. Je bénis le Seigneur. Ich lobe den Herrn. Sans ce feu-là, Ohne dieses c'est de Feuer la catastrophe. ist es eine C'est vraiment la Katastrophe. catastrophe. Ohne dieses Feuer geht gar nichts. Nous fermons nos yeux dans la Wir prière. schließen unsere Augen im Gebet.
Si Dieu ne touche pas tes sentiments, mon frère, ma soeur, Wenn Gott suivez-moi nicht bien. dein Inneres berührt, mein Bruder, meine Schwester, C'est le diable qui le fera. dann wird es der Teufel tun. Alléluia. Halleluja. Quand tu es à l'église, Wenn du in der Gemeinde laisse bist, l'esprit toucher tes sentiments. dann lass den Heiligen Geist dich Ne berühren, soyez pas là comme, comme une pierre. statt da zu sein wie ein Stein. Laisse-toi complètement à Dieu. Gib dich Gott hin. Ce que je vous dis est clair. Ich sage euch das ganz klar. Si Dieu Wenn Gott ne touche pas nos sentiments, nicht dein Inneres, deine Gefühlswelt c'est berührt, le diable qui le fera. dann wird es der Teufel tun. Élevez tes mains là où tu es. Hebe deine Hände da, wo du bist. L'éternel Dieu, Ewiger Gott, si ta parole auf dein Wort, que nous venons de prêcher maintenant, das wir gepredigt je haben. prie maintenant, Ich bete jetzt, Père, comme dans la chambre haute, wie im Obergemach, le feu du Saint-Esprit, dass das Feuer des Heiligen la Geistes, chaleur du dass Saint-Esprit die Hitze Tombe des Heiligen maintenant Geistes jetzt sur la niederfällt. tête de chacun de nous dans ces lieux, Chakarabakoto, dans le nom puissant de Jésus. Mächtigen Namen Jesu. Seigneur, c'est toi-même qui as dit cette parole. Du hast dieses Wort Il verkündet. faut que je m'en aille, Ich muss hingehen, afin que je vous envoie le Saint-Esprit. aufsteigen zum Vater, Que le Saint-Esprit vous remplisse de puissance. der euch erfüllt mit Qu'il Macht, ouvre vos yeux. eure Augen Que vous öffnet, soyez mes témoins. sodass ihr meine Zeugen Seigneur, seid. maintenant même, Herr, jetzt in cette diesem Moment, parole möge dieses touche Wort ma soeur jetzt maintenant. meine Schwestern Touche mon frère meinen maintenant. Bruder Au nom berühren. puissant de Jésus. Mächtigen Que le Namen feu du Jesu, Saint-Esprit dass das Feuer des tombe Heiligen maintenant. Geistes jetzt fällt. Ora sika kurubo senderinganda basiata kurubo sotobora kirebe sinda. Shondoro koyebe siata karaba sekirebe sinda. Oyondoro koyebe sika yakarabo sekabuna. Iyandara kashoko yotorobo yesetebera kota. Shondoro koyebe kerikaraba senda. Shindaraba kayesekebora kotobora sandabara. Horobo shiata kurubo seta. Oyondo roba satabaka yenderia baba. Shondoro koyebebe. Merci Seigneur Jésus. Danke, Herr Jesus Christus. Merci d'avoir accompli ta parole ce dimanche. Danke, dass du diesen Sonntag Au milieu de dein ton Wort peuple. inmitten Merci des pour le Volkes baptême du erfüllt feu. hast. Danke für die Taufe des Merci pour la Feuers. chaleur. Danke für diese Wärme in dem Namen Jesus. Amen. Amen.